Дорооболорун күндү доҕоттор, эһиги көрөҕүт уонна истэҕит Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Сахалыы сырдат подкастын. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ ыраах Турция куораттан Анкара университетыттан тыл билимин доктора, PhD Үмит Шахин. Үтүө күнүнэн дорообо. Дорообо Үмит. Оттон бу Саха сирин үгүс дьоно Үмити көрөн истэн билэллэрэ буолуо. Бу сайын Үмит элбэх тэрээһиннэргэ да сырытта, араас сиргэ көстөн ылла даҕаны. Онтон бүгүн буоллаҕына биһиги биэриибитигэр Үмити кытта бу билим туһунан кэпсэтиэхпит уонна билим эйгэтин ырытыахпыт диэн. Бу билим эйгэтигэр Үмит эн хайдах кэлбиккиний уонна бу билим үлэһитэ буоларга хайдах анаммыккыный? Мин 2006 сыллаахха бэйэм төрөөбүт дойдубар Мула куораттааҕы университекка киирэммин билиҥҥи түүр тылларын уонна литератураларын кафедратыгар 4 сыл устата үөрэппитим. Онно дьэ бастан били орто оскуолаттан баҕа санаа буолан били түүр тылларын үөрэтэр чинчийэр эйгэни эйгэҕэ үрдүк үөрэххэ киирэр диэн. Үһүс кылааска магистрантураҕа киирэр санаа кэлбитэ ол били үөрэнэр үөрэхпин ылынаммын били манна өссө да сайдан иһиэххэ баар эбит өссө да били магистрантураҕа табыллар буоллаҕын буоллаҕына PhD үөрэҕэр киириэххэ баар эбит диэн санааҕа кэлэммин дьэ 2010 сыллаахха наадалаах экзаменнэрин туттараммын английскай тылын уонна турак тылын экзаменнэрин туттараммын магистрантураҕа киирбитим. Дьэ ол кэнтэн 2010 сылтан ыла наука эйгэтигэр баарбын. 12 сыл буолла быһыылаах. Онтон аспирантураҕа хас сыллаах киирбиккин? 2014 сыллаахха киирбитим. 2010 сыллаахха Измирге Эге университетигэр магистрантураҕа киирбитим. Онно биир сыл устата үөрэппитим. Онтон төрөөбүт дойдубар төттөрүтүн Муула куоракка аспиранты талбыттара миигин, ассистент диэбит курдук. Эми экзамени кыайаммын. Ол онно эмиэ сыл аҥаара уроктарбын бүтэрэн баран дьэ диссертациябын саҕалаабытым уйгур тылын туһунан. Ол диссертациям тиэмэтэ буоллаҕына Узунун Кадири ааттаах уйгур суруйааччы бар. Кэпсээн суруйааччы үгүс. Казахистаҥҥа олорбут, Казахистаҥҥа олорор уйгурдартан биирдэстэрэ. Кини кэпсээннэрин туурак тылыгар тылбастаатым, тылларын ырыттым, били тыл тутуула грамматика өттүттэн. Ол үлэбин 2014 сыллаахха көмүскээбитим. Ол кэнниттэн эмиэ 2014 сыллаахха Анкара куоракка аспирантураҕа киирбитим. Онтон бу эн устудьуон кэмнэргэр үөрэнэргэр бу кафедра иһинэн ди ханнык предметтер үөрэтэҕитий, тугу үөрэтэҕитий? Биһиги Турцияҕа мин Үөрэнэ сылдьан үөрэххэ киирдэхпинэ Турцияга төрт эрэ университекка билиҥҥи түүр тылларын уонна литератураларын кафедрата баар этэ. Били бастакынан арыллыбыт Анкара университетыгар, иккис Гази университетыгар, билигин ол университеппит аата уларыйан хаалла. Үһүс Мула университетыгар мин төрөөбүт дойдубар, төрдүс буоллагына Диярбакыр куоракка. Ол онно буоллагына оччотооҕу кэмҥэ хас биирдии университекка туспа хайыска бар, үөрэх хайыската. Холобура Муулага биһиги семестр ахсын, ол аата сыл аҥара ахсын биир түүр тылын грамматикатын үөрэтэллэр. Оттон кэлэр семестргэ буоллаҕына ол түүр омук литературатын үөрэтэллэр. Оттон барытын көрдөрө сатыыллар. Холобура Анкара университетыгар буоллаҕына билигин үлэлии сылдьар сирбэр буоллаҕына устудьуоннар үөрэххэ киирдэхтэринэ икки түүр тылын талаллар. Холобура бастан кэлбит устудьуон хакас тылын талар, уонна өзбек тылын талар. Дьэ 4 сыл устата ол иккиэннэрин эрэ үөрэтэн баран үөрэҕин бүтэрэн дипломун ылар. Ман икки арас көрүҥнээх үөрэтэллэр. Отон иккиэннэрэ да мин санаабар туһалаах. Тоҕо диэтэххэ отон устудьуон бэйэтиттэн тутулуохтаах биллэн турар эрээри мин санаабар били барытын да көрөр буоллаххына төһө арааралларый кай тус туспа туох атыттардааҕый иккиэннэрин үөрэтэр буоллаххына буоллаҕына иккиэннэригэр сайдан иһиэххин өссө да үрдүк таһымнаахтык буолуоххун сөп диэн саныыбын. Онтон бөлөххө ол хас оҕо хас устудьуон баар буолар? Бити биһиги Анкара университетигар да. Оттон аха. Анкара университетигар били сыл ахсын үөрэххэ түөрт биитэр биэһон устудьуон киирэр. Ол устудьуоннар оннуу-оннуу бөлөхтө бөлөхтөргө арахсаллар. Ол оннуу бөлөхтөргө арахсаннар дьэ талбыт тылларын үөрэтэллэр. Оччоҕуна холобур бу 10 устудьуон биир тылы үөрэтэр. Икки тылы диэн. Икки тылы. Онтон уопсай предметтер уроктар эмиэ бааллар. Бары бииргэ öğrenер. Холобура уопсай түркология, түүр тылларын историята, биитэр били түүр омуктар цивилизацияларын историята диэн уопсай предметтер эмиэ бааллар. Оччоҕуна эн оннук университетка үөрэнэ киирэн бараҥҥын бу саха тылын үөрэтэргэ санаммытыҥ. Университетка үлэлии киирэн баран Анкара университетыгар 2014 сыллаахха аспирант буолан бараммын саха тылын үөрэтэргэ санаммытым. Ол остуруйата буоллаҕына маннык били 2014 сыллаахха Анкара университетыгар киирэн бараммын то миигиттэн ыйыппыт ыйытыктар били котугулуу түүрдэр тылларын уонна литератураларын туһунан этэ. Ол били тува тылыгар түһүктэр кайдагый падеждэр биитэр хакас тылыгар элбэх ахсан сыһарыты кайдах кас көрүҥнээх уларыйарый саха тылыгар каннык сыһары кайдах эбиллэрий диэн ол экзамеҥҥа мен үгүс саха тылын туһунан экзам ыйытыктары сөптөөхтүк коруйдааммын били экзамени оҥорор салалта дьоннор бу киһи саха тылын баһыйара буолуо диэн санааннар миэхэ саха тылын үөрэтиэххин сөп диэн эппиттэрэ. Ол кэнниттэн ыла мин саха тылынан дьарыктанар буолбутум. Бастаан мин били түркология үөрэхтээх буоламмын уопсай түркология составын билэр буоллаҕым дии. Тыллар кайдах уларыһалларый били доргон дьүөрэлэһитэ түүр тылларыгар кайдах саха тылыгар, туурак тылыгар, казак тылыгар. Саха тылын ыарырҕатар этим, ону талар санаам суох этэ. Ол кэнниттэн дьэ үөрэтэр буолбуппун. Ото манна кэлбитим кэнниттэн биир да саҥарар буоллум. Онтон аха тылын төһө үөрэтэллэрий, холобур ол устудьуоннар, уонна үөрэтэр дьон төһө элбэҕий? Урут биһиги кафедрабытыгар эһиги эмиэ билэргит буолуо Юрий Васильев Жаргыстай кэлэн кафедрабыт арыллыытыгар 1992 сыллаахха кэлэн үлэлээбит. Икки сыл дуо, үс сыл дуо мин салайааччыбын эмиэ саха тылыгар үөрэппит. Онтон дьэ кафедрабытыгар профессор доктор Фатих Кириччиоğlu саха тылын үөрэппит. Билигин саха тылын предмета үөрэтиллибэт. Табылыннаҕына кэлэр сылтан ыла мин үөрэтиэхтээхпин. Мула куоракка. Мула куор Анкара куоракка. Онтон билигин ол бастаан түөрт эрэ университетка үөрэтиллэр диэтинди. Онтон билигин туруга хайдаҕай? Сүүрбэ бес эрэ сүүрбэ бесче сүүрбэччэ университетка баар быһыылаах. Сорохторо сабыллыбыттара били устудьуон кэлбэт буолан сорохторо арылла турар. Ото күнтэн күн били түүр тыллаах омуктары чинчийии, ырытыы элбэх дьон элбэх устудьуон магистрантурага киирбит устудьуон болҕомтотун тардан эрэр. Урут бастаан били тылларын эрэ үөрэтэҕит. Онтон тылын үөрэппит дьон ахсаана элбээн истэҕинэ дьэ ол кэнниттэн литературатын, ол кэнниттэн фольклорун, ол кэнниттэн народнай культуратын, ол кэнниттэн бэйэлэрин туспа итэҕэллэрин үөрэтэр кынахтыахтанагын. Тылы билбэккэ бастаан бу түркология кафедралара, түүр тылын чинчийэр кафедралар арыллыбыттара 30 сылтан тахса буолла, 30 сыл буолла. Дьэ 30 сыл диэн наһаа аҕыйах кэм. Оттон дьэ тылларын чинчийэр, үөрэтэр, саҥарар кыах били таһым баар буолан, чинчийэр дьон ахсаана ырытар, чинчийэр дьон чинчийэччи ахсаана элбэн эрэр. Ол иһин элбэх куоракка, элбэх тус-туспа университеттарга түүр тылын кафедралара арыллан эрэллэр. Хэп. Онто ол Хүрбэччэ университетка үөрэтиллэр буоллаҕына, ол онтон хас университетка саха тылын Хас университетка баар, Хадьыттапы университетигэр баар, мин билэрбинэн. Биһиги университеппит программатыгар баар, Анкара университетигэр, онтон Гази университетигэр эмиэ баар дии саныыбын. Онно Невшehir куоракка эмиэ баар буолуон сөп. Онно саха тылын үөрэтэллэр. Онтон бу эн бэйэҥ үлэн туһунан кэпсэтэр эбит буоллахпытына, бу сылга олунньу ыйыгар эн докторскай үлэҕин көмүскээтиҥ PhD доктор буоллуҥ. Онон оттон эмиэ бу дьон көрөн олордоҕуна, истэн олордоҕуна эйигин эҕэрдэлиэххэ. Бу эмиэ биһиги таһаха тылын билимигэр эмиэ биир оттон сүрүн чинчии буолар буоллаҕа дии. Эн бэйэн үлэҥ туһунан кэпсээ, уонна бу туохха туһаайыллан чинчии ыттыҥ? Мин бастаан буоллахпына биһиги били салайааччыбынан бииргэ буолан били толкуйданан долгааннар түөлбэ тылларын докторскай үлэ суруйуохха наада диэн санаага кэлбиппит. Ол ол онтукабыт буоллаҕына били долганнар туспа олороллор ди. Көһө бара олорор дьон. Баҕар ыарыргатарбыт буолуо диэн тоҕо диэтэр били ол үлэҕэ бастан ону кэпсиэххэ наада. Долганнардын бииргэ сылдьаҕын, кинилэр били саҥаралларын запистыгын, ол кэнниттэн Турцияга төннөн бараҥҥын дьиэ ырытаҕын дии. Ону били международная фонетическая алфавит диэн бар. Ол алфавикка олоҕурдан хуруйуоххун наада. Ону ырырга таммын били атын тиэмэни толкуйдуур этим. Оттон били интернекка 19 үйэҕэ саха тылыгар тылбаастааммыт православнай итэҕэл кинигэлэрин буллум. Архив саха диэн сайтка. Ол онно буламмын дьэ үчүгэй баҕайытык били элбэх кинигэни тылбаастаабыттар. Бэйэх онтон тахча тахса. Ол кинигэлэри салайааччыбар көрдөрдүм, көрдөрбүтүм. Маннык-маннык кинигэлэр баар, туспа-туспа букубалардаах, били сорохторо сыыхалардаах, сорохторо дьикти баҕайы тылбастаммыт нуучча тылын кэннэ маны хайаахпытый диссертация суруйар кыах буолар дуо диэн. Дьэ ол кэнниттэн бу тиэмэнин талан баран 6 сыл устата, 6-7 сыл устата үлэбин суруйбутум. Дон үлэм туһунан салгыы кэпсиир буоллахха, бастаан букубаларын ырыттыбыт. Тоҕо диэтэр оччотооҕу кэмҥэ саха тылын суруга-бичигэ сайда илик. Бу, бу саха сиригэр олохсуйа кэлбит аҕабыыттар буоллахтарына, ну, саха тылын бэккэ баһыйаллар эбит, барыта саҥараллар эбит. Онтон ону сэргэ били Дмитрий Хитров диэн Краткая грамматика якутского языка кинигэни суруйбут киһи онно этэр дии манна бары нууччалар сахалыы саҥараллар нуучча эйэлэрэ даҕаны оҕолорун сахалыы иитэллэр диэн оччотооҕу кэмҥэ барыта сахалыы саҥарара биллэр. Дьэ кинилэр били сүрүн соруктара дьоҥҥо православнай итэҕэли тарҕатыы буоллаҕа дии. Ону Сахабыт дьоно оччотооҕу кэмҥэ нуучча тылын билбэт буолан дьэ тылбастаан баран биирдэ кинилэр тылларынан бу кинигэлэри кинилэр тылларыгар тылбастаатахпытына биирдэ кинилэри итэҕэлгэ үөрэтиэхпитин таргатаахпытын сөп диэбиттэр. Ол эрэн били тыл састааба, сурук-бичик састааба олоҕура илик. Ол иһин холобура нууччалы я букубата баар дии. Ол бэйэтэ туспа мин диэн суолтала. Ол я букубаны сорох тылларга уһун аһаҕас торгон, а аһаҕас торгон оннугар солбуйан суруйбуттар. Сороҕор буоллаҕына били мунньан олорбуттар диэбитти. Ол били ны уонна мыйак знак а барытын колбоон, тута билигин оннук суруйабыт. Барытын колбоон, ны уонна я диэн суруйбуттар, че үһүөннэрин оннук суруйбуттар. Онтон буоллаҕына били нууччалыы ё дорҕоон бар. Э үрдүгэр икки точка уурагын. Ол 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 букубаны сороҕор ё диэн солбуйбуттар. Сороҕор уһун ö аһаҕас дорҕоон оннугар солбуйбуттар. Сороҕор буоллаҕына уһун о аһаҕас дорҕоон оннугар солбуйбуттар. Дьэ мин он барытын биир чааха диссертациям сурук бичик. Саха тылын суруга бичигэ таҥара кинигэлэригэр этэ. Ону буоллаҕына өссө ҥыы доргон таҥара диэтэхпитинэ тахсар тымунтан тахсар ҥыы доргон носовый мы диэбит нууччалы диэтэххэ ол доргон били 1804 сыллаахха суруллубут кинигэҕэ суох таҥара диэн хуруйа сылдьыбыттар ол баҕар сыыха да буолуон сөп баҕар сөптөөхтүк да суруллубут буолуон сөп тоҕо диэтэр били долганнар түөлбэлэригэр таҥара диэн эмиэ этиллэр г уонна долганныы г уонна сахалыҥы дьүөрэлэһэллэр. Бэйэ-бэйэлэрин солбуйаллар. Ону мин били чопчутук хатаан быһаарбатаҕым. Тоҕо диэтэр биди тылбастаабыт дьоммут хотуга олороллор дуо, биитэр Саха сирин киин улуустарыгар олороллор дуо, ону быһаарар кыахпыт суох. Ону таһынан оччотооҕу кэмҥэ саха тылын түөлбэ баайа караллан сытар. Син биир били биир өттүттэн саха тылын историятын көрдөрөр. Самай былыргы кинигэлэрэ буолла. Ону холобура сорох тыллары дайды диэн суруйбуттар, сороҕор дойду диэн. Сырай диэн суруйбуттар, сирэй диэн суруйбуттар, аакайдаахын, ойкойдоохун диэн бар. Холобура майгынныыр дииллэр, маарынныыр дииллэр диэбит курдук. Тоҕо диэтэр аҕабыыттар, нуучча аҕабыыттар оччотооҕу кэмҥэ биирдэрэ Сунтаарга олорор, биирдэрэ Тааттаҕа олорор, биирдэгэ Дьокуускай куоракка олорор, Аммаҕа олорор. Ол эмиэ саха тылын түөлбэ тылын баайа ол үлэлэригэр киирсибит. Эн онно эмиэ болҕомтоҕун уурдун. Отон биир чааха эмиэ диалектология. Онтон бу ырытыың эйиэхэ ханнык кэмнэри ыларый? Уонна хас кинигэни көрдүм диигиний? Бэйхонтан тахчы үлэ бар диэбитим де кинилэр элбэх кинигэни тылбастаабыттар. Оннооҕор неделя, икки нэдиэлэҕэ биирдэ тахсар Якутские епархиальные ведомости диэн суруналлардаахтар. Ол иһигэр эмиэ сахалыы тиэкистэр баар, кэпсээннэр баар. Оттон барытын да ылар кыахпыт суох. Ону мин били 1812 сылтан 1916 сылга диэри ити тылбаас үлэтэ барбыт. Намно биир үйэ. Ону 1812 сыллаахха суруллубут үлэ күн бүгүҥҥэ диэри булла илик. Отон архивка да суох, библиотекаларга да суох. 1819 уонна 21 сыллардаахха суруллубут үлэлэр буоллаҕына качестволара мөлтөх. Или транскрипциятын оҥорор кыах. Туспа да доклад биитэр ыстатыйа оҥорор наада. 1804 сылтан ыла 1916 сыллаахха сыллаахха бүтэһик тылбастаммыт кинигэлэри ылан, хэтте кинигэни талан, били ол үйэ тухары ыытыллыбыт үлэ түмүгүн көрдөрөр кинигэлэри талан баран, ханнык кэмҥэ ханнык букубаларга ударыы булбут биитэр ханнык түөлбэ тыл баайын көрдөрөр чуоп туоһулуур кинигэ баар диэн талан, хэтте кинигэни талан дьэ үлэбин түмүктээтим. Онтон бу үлэн сүрүн түмүктэрэ оччоҕуна туох буоларый? Сүрүн түмүктэрэ бастакынан эппитим курдук били сурук бичик саха тылын суругун бичигин сайдыыта. Төһө да сыыхалардаах буоллун, син биир саха тылын суругун бичигин сайдырыгар кылааттарын киллэрбиттэр. Сурук бичик айбыттар. Дьэ ол кэнниттэн бөттүн транскрипциятынан, бөттүн алфавитынан суруллар, ону билэбит. О иккиһинэн буоллаҕына тыл историята диэн биһиэхэ тыл сайдыытыгар, тыл биллибэт кэмнэригэр ханнык тыл хайдах эбитэй, хайдах уларыйар буолбуттарый, биили түөлбэ тылын эмиэ историята бар. Ол түмүгүн биһиэхэ таһаарда, 19 үйэтээҕи. Үсүһүнэн буоллаҕына оччотооҕу кэм тыл баайын эмиэ, мин тылдьытын эмиэ оҥордум. Төһө тыл киирбитин. Били оччотооҕу кэм тыл баайын эмиэ биһиги таһааран биэрбит буоллук түмүктэн эттэххэ. Онтон олох эргэрбит тыллар бу Пекарскай тылдьытыгар хоох тыллар иҥин көстөллөр дуо? Чопчу этэр кыам суох эрээри холобура сарсын эрде диэн, сарсыарда диэн тыл кинигэлэргэ сарсын эрде диэн уруlla сылдьар. Сарсыарда оннугар. Холобура олоппос олохмас диэн уруlla сылдьар этэ. Ол икки тылы холобура билигин өйдүүбүн. Ол аата ол сарсын эрде, сарсыарда буола илик. Биитэр сорох сорох түөлбэлэргэ буолбут сарсыарда эмиэ уруlla сылдьар. Ол тыл уларыйан эрэрин биир көстүүтэ. Ону таһынан үһүссү үсүһүнэн били итэҕэл терминнэрэ. Холобура таҥара дьиэтэ мин кинигэлэрбэр суох. Церков диэн урулла сылдьар. Дьэ бүтэһик кинигэбэр эрэ таҥара дьиэтэ диэн көрбүтүм. Ону таһынан били бүгүҥҥү аныгылыы кэмҥэ саҥа кэс тыл кинигэтигэр нууччалыы Совершенное Евангелие кинигэтигэр сахалыы тылбааһыгар пост тутуһуу диэнэр. Оччотоох кэмҥэ аҕабыыттар кураанах күннэн диэ тыл айбыттар. Ол аччык сылдьаллар дии. Ол ону кураанах күннэнэбин диэн суруйаллар. Ону дьиктиргээтим холобур. Ону тыһынан сүүстэн тахса термин бар этэ. Кинилэр айбыт терминнэрэ диэн итэҕэл терминнэрэ. Холобур сорох саха итэҕэлигэр киирсэр терминнэри эмиэ туһанан киллэрбиттэр. Холобур айыы тойон диэн суруллар. Онно Онто Иисуһу солбуйаллар. Иисус Иисус Христосу солбуйаллар. Биитэр айыы тойон таҥара диэн этэллэр эмиэ. Били саха итэҕэлигэр, саха тылын баайыгар баар тыллары эмиэ бэйэлэрин итэҕэллэригэр туһанан киллэрбиттэр. Алгыс диэн тылы эмиэ туһаммыттар. Холобура алгыс этэбин үрүҥ аар тойоҥҥо диир. Ол буоллаҕына билиҥҥи тылбааһыгар Мелиппе ааҕабын Иисус Христоска диэн уруллар. Тоҕо диэтэр билиҥҥи кэмҥэ мин көрөрбүнэн алгыс диэтэхпинэ саха итэҕэлин биир ньымата. Мелиппе диэтэхпитинэ буоллаҕына били православный итэҕэлин биир ньымата курдук буолбут. Ол эрэн оччотооҕу кэмҥэ икки эннэрэ бииргэ туттуллан уһуруллубут. Дьэ бу аныгылы кэмҥэ арахсан хаалбыт быһыылаах диэн санааҕа кэллим. Ону эм түмүккэ түмүгэр хоруйдум. Ото били алгыс диэтэхпинэ бу дьон өйдүүрүгэр ордук буолуо дии. Оннук. били аҕа дьонугар. Онтон бу барыта кириллицанан уруллубут. Барыта кириллицанан. Онтон били старославянском Alfabet диэн бар. Старославянский алфавит били уруһуйдаах, суруктаах, бичиктээх ол көрбүккүт буолуо эмиэ. Ол курдук букубалардаах эмиэ бар. Букубалар били көстүүлэрэ эмиэ тус-туспа. Үс тус-туспа букуба көстүүтэ бар. Эн 2017, 2018 сыллардаахха бу манна Саха сиригэр кэлэн биһиги бу университеппытыгар үөрэнэн барбытыҥ дии. Хас ый? 6 ый, 2017 сыллаахха балаҕан ыйыгар кэлбитим, 16 күнүгэр. 2018 сыллаахха сүрбэ үс күнүгэр төттөрүтүн Турцияга төннүбүтүм. Бу 6 ый тухары эн хотугулуу илиҥҥи норуоттарын тылларын уонна культураларын үөрэтэр институтка дьарыктаннын. Дьарыктанным. Билигин культурология кафедратын салайааччыта Людмила Стефановна Ефимова салайарынан манна мин үөрэппитим. Ол 6 ый иһигэр диссертациябар туһалаах матырыйалы булбутум, көрдөөбүтүм библиотекаларга, университекка, национальнай библиотекага уонна тылы үөрэппитим. Дьэ, билэр этим грамматикатын эрэри саҥарбакка тикиниигэ тылдьыт көмөтүнэн эрэ. Тылы үөрэппитим, диссертациябар киллэрбит кинигэлэрим транскрипциятын дьэ манна бүтэрбитим. Тоҕо диэтэр аннараа Турцияга тылы билбэт буолаҥҥын саҥарбат, билбэт, өйдөөбөт, үчүгэйдик истибэт буолаҥҥын ол сөптөөхтүк аахпаккын дии табатык. Сөптөөхтүк аахпатах буоллаххына табатык транскрипциятын атаан оҥорбоккун. Дьэ манна кэлэн баран ол үлэбин, ол чаастарын ситиспитим, бүтэрбитим. Ол төрт-төрдүн Турция төннөн бараммын атын чаастарын тылдьытын, тыл ырытыытын, киириитин бу аҕабыыттар Саха сиригэр кэлэн тылбаас хайдах тылбаас оҥорбуттарын историятын суруйан түмүктээбитим. Онтон бу 2017 сыллаахха эн аан бастаан Бастакы этэ. Бастакы этэ. Кэлбитиҥ. Ото ол ыһылларга төнүннэххэ хайдах этэй бу Саха сиригэр кэлбитиҥ? Томили уруккуттан баҕа санаам буоллаҕа дии. Саамай кутууга олорор түүрдэр дойдуларыгар баран кинилэр тыллатын тылларын үөрэтиэм. Оннооҕор өссө билим үлэтин суруйан көмүскүөм диэн. Оттон били күн аайы үлэҕинэн дьарыктанаҕын. Олоппоско олорон компьютер иннигэр. Наһаа түргэнник ааспыта бириэмэ. Хайдах эрэ кили барытын ситиһиэҥ суоҕа курдук тиэхэнэгин ыксыгын дии биир өттүттэн күн үлэлээ да үлэлээ диэн. Отут мин санаабар таһаарыылахтык ааспыта барытын. Онтон били наадыйарбын, көрдүүрбүн булан, ситиһэн баран дойдубар төттөрүтүн төннүбүтүм дии саныыбын. Аны туран били аамый дьэ бу тымныы муҥутуур кэмигэр кыһын кэлэн барбытын дии. Кыһын киһи үчүгэйдик үлэлиир. Дьиэттэн тахсыбаккагын, тымныыга, аралдьыйбакка. Туох да игин мэһэйдэбит. Дьэ бу Саха сирин кыһынын тымныытын барытын билэн бардаҕын дии. Онтон эн бу аспирантураҕа хас сыл үөрэннигиний чоҕуна? Дьиҥинэн били 4 сыл буолар бастан 2 эбии сыл биэрэллэр. 6 сыл аспирантураҕын хуруйуоххун сөп. PhD үөрэҕэр оннук. Ол эрэн били ковид баар буолан, ковидтан сылтаан биһиэхэ эбии балтараа сыл биэрбиттэрэ. Дьэ мин ону туһанаммын өссө да били дириҥник суруйарга үөрэтэргэ диэммин диссертациябар эбэн биэрдим. Сорох сотору диссертациям кэнниттэн да суруйуохпун ырытыахпын сөп диэн толкуйдаабыт материалбын эмиэ чинчийэн ырытан биэрдим. Хэттэн аҥар сылга көмүскээбитим. Өр буолбута диэххэ сөп. Онтон бу биһиги 2019 сыллаах айыаха Анкараҕа тииһэ дьыппыт Анкара куоракка. Онно бу Үмит үлэлиир, үөрэнэр университетыгар, Анкара университетыгар күлэйдии тииһэ дьыппыт. Онно били туохха университетка киирэн истэххэ Ататюрк тыллара уруллан тураллар киириитигэр оны эн били биһиэхэ анаан көрдөрбүтүҥ дии ону ол туох диэн олоххо саамай сөптөөх суол билим суола диэн хурулла сылдьар этэ билим суолун тутуһаргыт эрэ будан табыгастаах сөптөөхтүк диэн. Бу Турция бастакы президенэ Ататюрк туһунан кэпсэтэр буоллахха, кини ити бэйэтин тылларыгар даҕаны этэ сылдьар дии, билимҥэ улахан суолту уурар этэ да кини. Отон сайдыы билим эрэ буоллаҕына, цивилизация сайдыы билим эрэ буоллаҕына, билим суолун тутустахпытына дьэ бирдэ кэлэн диэн санаалаах эбит кини. Онтон эн Ататюрк эппитин курдук эмиэ олоххор бу билим суолун. Тутустук. Оннук үлэбинэн да, бэйэм олорорбунан да диэбит курдук. Оннук бастакы президеммит билим бары хайыскаларыгар төһө кыалларынан, төһө сатыырынан болҕомтотун уура сатыыр эбит. Биирэ буоллаҕына тыл буоллаҕа дии. Оччотооҕу кэмҥэ биһиги арабскай букваларынан уруйар этибит. Сурукпут бичикпит арабты. Онтон дьоммут тыһынча киһиттэн хэттэтэ эрэ ааҕар суруйар кыахтаах эбит. Ону дьэ киһибит бастакы президеммит улуу киһибит толкуйданан баран кылгас кэм иһигэр латинскай алфавиты олохтообута. Аха, турактыы латинскай алфавит. Онтон бастаты биллэн турар бастакы латинскай алфавикка көспүт сахалар Новгородов айбыт маассабай алфавита. Ол кэнниттэн бары түүр омуктар эмиэ латинскай алфавитка көһөллөр. Дьэ ол кэнниттэн бүтэйик биһиги көһөбүт. Ол латинскай алфавитки олоххо киллэрэн баран били уопсай оскуолалар диэххэ сөптөө дьон барытыгар суругар бичигэр сурукка бичиккэ үөрэтэргэ биир-икки сыл иһигэр дьоммут улахан аҥаара суруйарын ааҕарын үөрэппитэ. Маассабай оскуолалар арыллыбыт диэххэ курдук. Ону таһынан оннооҕор Ататүрк Булгарияга посольствоға посольство иһинэнэн үлэлии сылдьан киниэхэ Пекарскай тылдьытын бэлэхтээбиттэрэ. Ону билэргит да буолуо. Ол Пекарскай тылдьытын эмиэ били сэрии ыксаллаах кэмнэригэр били киэһэлэри түүннэри утуйбатах кэмнэригэр ааҕан баран били тугу эмэ суруйан кэннигэр бу туһалаах буолуо майгынныыр эбит диэн суруйан баран бэйэтэ элбэҕи суруйбут сэриибит бүтэн баран дойдубут өстөөхтөрдөн босхолонон баран кини биир учуонайбыт баар Башкирдистан төрүттээх профессор доктор Абдулкадринан киниэхэ сыал-сорук оҥостубут бу үлэни кылгас кэм иһигэр тылбастаан баран миэхэ аҕалыҥ диэн. Кинилэр били нуучча тылын билэллэрэ буолла Россияттан сылдьаллар. Аҕыс ыйыгар ол үлэни тылбастаабыттар. Онно барыта бииргэ мунньан үлэлэһэннэр күүстэхтик Би бастакы тома эрэ күн сирин көрбүт. Атыттар Ататүрк мавзолейигар түмэлигэр караллан сытар. Бу соторутаагыта биир идэлээх доҕорум Хасан Айырсевер ол тылбааһы саҥаттан көрөн ырытан баран тахараахпыт диэтэ. Баҕар сотору да тахсара буолуо. От саха тылыгар эмиэ сыһаннааһы бүттэ диэххэ сөп. Оннук. Үчүгэй хонун эбитти. Онтон бу Ататүрк туох ыаллаах хоруктаах Пекарскай тылдьытын тылбаастыырый? Ол били уруулуу аймахтыы омуктарга сыһыаннаах буолла дии кини сэҥээрэр кинилэри. Бастакынан ол баар иккиинэн буоллаҕына били тылбытыгар киирии тыл наһаа элбэх. Арабтыы, персискайды, оннооҕор били литературабыт сорох көстүүлэрэ буоллаҕына боростой мээнэ дьон, тыа дьоно, дэрэбинэ дьоно өйдөөбөт курдук аҥара да буотах, улахан аҥара киирии тыллаах. Били тыл ситимнэрэ барыта арабтыы көстүүлээх, араб тылын састаабыгар олоҕуран, перскай тылын састаабыгар олоруган тыл ситимнэрин оҥорбуттар. Ону дьоммут өйдөөбөт буоллаҕа дии. Ону дьэ тылбытын ырастаахын диэбит курдук саҥа тыллары олоххо киллэри революцията дуо саҥаттан ол курдук сокуон ыйаах тахааран баран саҥа тыллары олохтообуттар ол саҥа тыллары айалларыгар буоллахтарына уруулуу аймахтыы тыллары эмиэ туһаммыттар диэн этэллэр. Сөп. Онтон бу ити аҕа тылын туһунан кэпсэттибит дии. Уопсайынан бу Турцияҕа, Турция дойдутугар бу түүр да омуктарга буоллун саха тылын хайдах сыаналыыллар? Бастатан эттэххэ били этэбин дии бу 30 сыл буолла Турцияга түүрейгэтигэр болҕомтотун уурар дьон ахсан элбээрэ дии элбиирэ диэн. Бу дьэ бүтэһик сылларга Урут уруккуттан билэллэр Сибииргэ, Хотугу Сибииргэ эмиэ биир тыллаах уруулуу аймахты былыргы итэҕэллэрин илдьэ сылдьар омуктар бааллар диэн. Оттон мин били көрөр, көрөр, көрөрбүнэн били мин били Турцияга оҕолорго эмиэ устудьон оҕолорго саха тылын үөрэтэбин били куйаар ситимнэҥҥэ. Күнтэн күн болҕомтотун ууран уурар дьон элбээн эрэр. Урут наар били Орто Азияга олорор түүр омуктарга, били казактарга, кыргызтарга дьонноха сэҥээрэллэр этэ, били культураларын, музыкаларын, тылларын игин. Дьэ бүгүн бу күнтэн күн сахалар тылларын да эрэ буолбакка, урукку итэҕэллэрин илдьэ сылдьар омук быһыытынан да сэҥээрэр, болҕомтотун уурар дьон ахсаана элбээн эрэр. Онтон билим эйгэтигэр бу саха тыла түҥ былыргы тыл диэн. О, маннык түҥ былыргы тыл да буолбакка, ханнык тыл били түҥ былыргы тыл буоларын этэр кыахпыт суох. Саха тыла сорох көстүүлэринэн былыргы түүр тылын ньыматын илдьэ сылдьар. Бастакынан ол бар. Оннас билэбит саха тылыгар наһаа элбэх киирии монгол тыла бар. 30 Персияны монголлуу дииллэр. Ол буоллаҕына биһиэхэ түүр тылларын уонна монгол тылларын эмиэ биир төрүттээх буолулларын туоһуута саха тыла буолар. Били Бөтлинг этеринэн, Пекарскай этеринэн тоҕо били монгол тыллара, түүр тыллара эбэн тунгус тыллара биир бөлөххө киирсэллэр, алтай тыллара диэн. Ол анныгар били анныгар тус туспа анал группаға түүр тыллара, монгол тыллара эмиэ арахсаллар. Ол өттүттэн саха тыла били түркология наукатыгар туспа соҕус тыл. Тоҕо диэтэр бастакынан былыргы түүр тылын сорох ньымаларын илдьэ сылдьар. Иккиинэн буоллаҕына түүр тыллаах түүр тылларын уонна монгол тылларын сибээһин биһиэхэ туоһулуур диэххэ сөп. Онтон эн бу хахайрын хайынын хаҥа билэ көрө сылдьаҕын дии. Бастакы кэлим. Бу кэлэ сылдьаҥҥын туох хаҥаны биллигиний, ханна харыттыгыный, бириэмэҕин төһө интэриэһинэйдик атаардыгыный? 11-иске кэлбитим манна, үһүскэ төннүөм отуйун үһүс күнүгэр. 11-иске Үөһэ Бүлүүгэ Олоҥхо ыһыаҕар 15 Олоҥхо ыһыаҕар бара сылдьыбытым. Онно дьэ бастакынан бэйэм тыыннах ыһаакка сылдьан ыһаакка хайдах ыытылларый, туох сиэрэ-туома баарый көрбүтүм. Онтон иккис ыһаак буоллаҕына үс хатыҥҥа Туймаада ыһааҕар ыдьыбытым. Уонна били Олоҥхо симпозиумугар эмиэ кыттыбытым. Онтон били атын симпозиум Круговой танец диэн симпозиумҥа эмиэ кыттан онно дакылаатаахпытым. Онтон тас дойдуга олорор сахалар биир дойдулаахтар форумугар кыттыбытым. ЮНЕСКО Шередров в земле Олоҥхо диэн эмиэ туспа тэрээһин бар, онно эмиэ кыттыбытым. Били тэрээһин бөҕөтө этэ. Дьэ, элбэх дьыалалардаах буоламмын. Барытыгар дьэ тиийэ сатаабытым. Ото саамай үчүгэйэ диэн били ыһаакка кыттыбытым били тоҕо диэтэр ону били кинигэҕэ эрэ ааҕарынан телевидениеҕэ көрөрүнэн били ханнык эрэ научнай статьяга кинигэҕэ ааҕарынан табыллыбат буолла ди дьон хайдах били күнү көрсөрүй хайдах оһо хайдыырый туох туспалаагый били түүр тыллах омуктар бырааһынньыктарынан бу иһинэн ылан көрдөххө диэн ону дьэ кэлэн бэйэм эмиэ кыттынан көрдүм. Хайдах эбитий бу ыһыах диэн уонна эн били инникин биир ыһыах диэн маннык диэн бээҕэр өйдөбүллэр баар буоллахтара ди Бастакынан били саха саха омуга били мен били үс ньымалаах били тыла культурата уонна итэҕэлэ диэн мин саныырбынан оннук. Саха тыла, саха итэҕэлэ, саха культурата баар буолан саха омуга баар дии анаалаахпын. Ол били итэҕэлин биир сүрүн ньымата буоллаҕына ысыах, ыһаах улахан бырааһынньык буолла дии. Ол ыһаакка тоҕо диэтэр биһиэнэ эмиэ холобура маай ыйын бастакы ыйыгар эмиэ били айылҕаҕа тахсан дьоннор бырааһынньыктыыллар. Ол буоллаҕына билиги биһиги ислам итэҕэлигэр киирэн хаалбыппыт. Былыргы итэҕэлбит сиэрин туомун сорох көстүүлэрэ син биир баар да буоллар, оттон ыһаакка хатаан тиийбэт. Ыһаак буоллаҕына били саха итэҕэлэ айылҕаҕа сүгүрүйүү биир өттүттэн. Үрдүк айыыларга сүгүрүйүү, айылҕаҕа сүгүрүйүү. Ол сүгүрүйүүнү дьэ көрбүтүм. Күнү көрсүү диэн туох суолталааҕый, дьон тоҕо болҕомтотун уурарый, төһө били элбэх дьон кыттарый ону көрбүтүм. Оһуохай диэн билимээни үҥкүү эрэ буолбакка биир өттүттэн били дьон мустаан били биир санаанан түмсэннэр таҥараларыгар айбыт тойонноругар сүгүрүйэллэрин дьэ көрбүтүм диэн санааҕа кэллим. Бүгүн эн эмиэ айаннаары олороҕун. Тааттаҕа барыахтаахпыт Чычымаахха Өксөкүлэ ыһааҕар. Онно туох ыаллаах хоруктаах бараҕытый? Ол биһиги бу соторутааҕыда ойун түүлэ хоһоонун туурак тылыгар тылбаастаабыппыт. Ол тылбааспыт үлэтэ тахса илик. Ол тылбааспыт чэрчитинэн таатталар ыҥырбыттара. Ол тылбааспыт туһунан кэпсэтиэхпит уонна Чычымахха Өксөкүлөөх Өлөксөйгө анаан ыһаак буолуоҕа, ол онно кыттыаҕым. Бу тылбааска эн үлэлэстиҥ? Бииргэ үлэлэстибит. Надежда Гаврилевна диэн доҕорбунан Москваҕа олорор саха төрүттээх доҕорбунан бииргэ үлэлэстибит. Үлэни бииргэ саҕалаатыбыт. Ол эрэн мин били диссертациябан мэһэйдиир буолан ыксар ыксыр кэмигэр сылдьаммын атаан түмүктээбэтэҕим оттон кини атын доҕотторун кытта үлэни түмүктээтэ. Оччоҕуна бу тылбааска ылсыбыт эн бастакы тугун үлэҥ буолар да? Эрдэ тылбаастыы дьыбытыҥ дуу аҕаттан? А то тылбасты саха тылыттан ботах уйгур тылыттан тылбастаабытым. Магистрантурага диссертация бар. Төһө ыарахан тыллаах өстөөх айымньы эбитий? Төһө ыарырҕаттыҥ? Били саха хоһоонугар, народнай литературугар, литературатыгар били аллитерация диэн баар дии. Ол бастакынан ыархана диэн ол. Тоҕо диэтэр биһиги хоһооммутугар, туурак хоһоонугар оннук суох. Иккиһинэн буоллаҕына биир түгэни биитэр биир айыллыбыт тугу эмэни Ойунскай холобура Өксөкүлээх үс туспа тылынан этэр, солбуйар. Ону биһиги тылбытыгар, хоһоммутугар оннук эмиэ суох быраабыла. Ол ыарахана диэн ол тоҕо диэтэр били хатаан солбуйбаккын дии. Туспа-туспа солбуйар били хатаан тылларын өйдөөбөтүм билигин. Ону хатаан түрк турак тылыгар биир тылынан тылбастыаххын наада. Саха тылын били баайа диэн хоһоонугар, олоҥхотугар эмиэ баар дии. Биир көстүүнү үс, баҕар сороҕор төрт тылынан этэллэр, солбуйаллар. Онтон эн тылбаастыыргар ол ону биир Биир эрэ тылынан, биир эрэ тылынан эрэ солбуйар кыахтаах. Онтон били ол оннук буоллаҕына били сүһүөх аҕыйан барар. Онно сыппарҕан таххара буола дии. Оннук. Онно то бу бэйэн кэпсээбитин курдук тэрээһин бөҕөтүгэр сылдьыбыккын. Де олоҥхо ыһыаҕар даһырыттын, Туймаада ыһыаҕар даһырыттын уонна бэйэн этэн аһарбытын курдук бу олоҥхо дойдутугар ЮНЕСКО шедеврдарын көрсүү улахан аан дойдутааҕы фестиваль буолла дии. Ол фестиваль чэрчитинэн бу биһиги университеппыт ол онно эмиэ үлэлэспитэ аан дойдутааҕы бу билим симпозиума буолан ааста. Эн онно эмиэ кытынныҥ? Аха, докладтаах кытынным. Туох тематыгар доклад аахтыгын? Бу Турцияга саха тылын уонна олоҥхо туһунан чинчийиилэр диэн. Исследование по олоҥху якутского языка эттэххэ оннук этэ аата ол оннук ол ааттаах статья суруйаммын кытынныбытым били Турцияга урут биир атын учуонай били Турцияга туох туһунан сахалар туһунан ханнык үлэлэр тахсыбыттарын суруйуута 2015 сылга диэри ол 2015 сылтан күн бүгүҥҥэ диэри туох туох үлэлэспиттэри, тугу тахаарбыттары, ханнык кинигэлэри, ханнык дакылааттары, ханнык тиэмэлэри ырыппыт, ырытан таһаарбыттары уонна ким ханнык диссертацияны көмүскээн бүтэрбитэй диэн доклад аахпытым. Уруккунан тэҥнээн көрдөххө, бүтүн мааҕын эмиэ эппитим курдук саха тылыгар болҕомтотун уурар чинчийээччи ахсаана элбээн эрэр диибин дии. Ол эмиэ дакылатын биир түмүгэ буолар. Тоҕо диэтэр били төрт киһи диссертация көмүскээбит, икки магистрантура, икки аспирантура, доктор PhD. Сүүрбэттэн тахса доклад уонна ыстатыйа баар. Онно биир туспа кинигэ баар комуруннук быһыытынан. Икки, икки тылбас кинигэ баар, биирэ Олоҥхо, биирэ буоллаҕына Емельянов кинигэтэ. Оттон биир Ойуунскай туһунан туспа документальнай киинэ баар. Эмиэ баҕар эһиил эмиэ атыны устуохтара Аммасов туһунан дуо, Барахов туһунан дуо. Ол аата түмүктэн эттэххэ элбээн эрэр диэбит курдук. Опсайынан бу олоҥхоҕо туох интерес интерес баар. Баар Болҕомто улахан. Сөп Чаттан биһиги бу кэпсэтиибитин түмүктээн эттэххэ, эн бу инникитин туох былааннардааххыный? Бу дьэ диссертациябын бүтэрэн баран, ол эбэтэр босхолонон баран атын үлэлэри атын хайысхаларынан дьарыктанар кыахтанным диэххэ сөп. Мин били саха тылын эрэ буолбакка литературатын, саха сирин историятын, культуратын, итэҕэлинэн да дьарыктанаахпын баҕарабын. Холобура били биир саха литературын үчүгэй баҕайытык үөрэтэн Туракты саха литературатын историята диэн кинигэ суруйар санаалаахпын. Уруккуттан олоҥхону эмиэ үөрэтэр санаалаахпын. Онтон барыта били бэйэ-бэйэлэригэн ыкса ситимнээхтэр дии. Били саха историята, саха литература ханнык баҕар дойдуга, ханнык баҕар омукка оннук. Били тыла эрэ буолбакка били Лингвист эрэ буолбакка, били уопсай Саха сирин литературын, историятын, культуратын, фольклорун итэгэлин туһунан үлэлэр суруйар тахарар санаалаахпын. Бу биир биир төлкө айымныны тылбастыы олоробун. Онтон бытаан баҕайытык барар. Иккитэ аахпытым да буоллар. Онтон биир олоҥхону эмиэ тылбастыыр санаалаахпын. Маннык. Үлэн Элбэх баҕа санаа бар, биллэн турар. Кылгастык маннык. Онтон интириэһин тылга даҕаны, фольклорга даҕаны буолла дии, литератураҕа даҕаны дии. Чаттан Үмит бүгүн биһиэхэ бу биэриибитигэр ыалдьыттыы кэлбиккэр эйиэхэ улахан махтал. Эһиэхэ махтал ыҥырбыккытыгар. Бу кэпсэт киһи кэпсэтэн кэпсэтэн бара туруох даҕаны хөп курдук олус интэриэһинэй бэйэн көрүүлэрдээххин, элбэх үлэлэрдээххин даҕаны, бэйэн даҕаны бу киһи быһыытынан олус элэккэйгин уонна туох махтал улахан. Онтон элбэхтик бэйэн тускунан кэпсиигин, бэйэн билиилэргин тарҕатаҕын дии. Онон биһиги Умитка инниктин өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэри баҕарыа этибит уонна бу билим эйгэтигэр эйиэхэ эмиэ туруоруммут сыалларыҥ, баҕа санааларыҥ барыта туоллуннар. Уонна биһиги бу саха сирбитигэр өссө даҕаны кэлэ тур, биһиги саха тылбытын өссө үөрэтэ тур уонна саха дьоно барыта даҕаны эйигин билэ, эйигин сөбүлүү өбүлүүллэрэ буолуо. Онон күндү доҕоттор, бүгүн манан бүгүҥҥү биһиги биэрибит түмүктэнэр. Көрсүөххэ диэри.